Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ing, gơmơi mơđung tơlơi yet lĕ, ruă ruê kơ tơlơi lu mơnuih lŏn čar ring gah ƀuah kơ tơlơi kơnuk kơna Fulro. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi, ayŏng adơi ah, kâo khăp pap abih bang tơ ih sem lăng gơmơi ruă ruê kơ mơdah tơlơi Yuan anai rŭng ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh. Yua anŭn tơlơi pơhing kơ anai gơmơi mă mơ̆ng anih mơ̆ng čar Đài VOA hăng čar tač rơngiao. Mơdah brơi kơ ană ƀôn sang Đêga arăng sem lăng kơ tơlơi truh Yuan lu mơta arăng ƀuah kơ ñu kơ bruă kơ ñu ngă. Yua anŭn tơlơi màn hình gơmơi anai ruă ruê kâo khăp pap ayŏng adơi. Yua dah lu ñu iâu ánh sáng mrah đơi gơmơi pơkra ñu ka ƀu tơlơi tŭm tŭ ôh. Anŭn anai đa ñu kô̆, đa ñu mrah, đa ƀu đah ôh. Anŭn kâo khăp pap ih sem lăng kơ gơmơi yet lĕ. Anŭn yua thiết bị gơmơi anai lĕ hơnai anŭn, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ kơ tơlơi ñu sui laih. Riêng kơ ta pơdah ruă ruê gơmơi pơđĭ tơlơi pơhing lĕ hmâo 6 thŭn anai lĕ ayŏng adơi. Yua anŭn ñu sui anai lĕ gơmơi ka ƀu hmâo plih ôh jing, yua kơ ka hmâo plih, yua hmâo mơ̆ tơlơi kơƀah, ta hơdip lŏn ala ƀu hmâo tơm gơnam kiăng plih ñu anŭn hmâo ƀiă ôh. Anŭn kơ tơlơi điều chỉnh kơ lĕ hmâo anai ƀôdah ƀu mă ñu mơ̆ng dih anai ayŏng adơi. Yua anŭn tơlơi ta mă bruă anai lĕ ka jing ka ƀu đah pơngač ôh, sa hmâo mơ̆n gơmơi hmâo tơlơi kơƀah mơ̆ng gơmơi pô, tơlơi mơkra mă mŏk anai lĕ jing kơ pơdơ̆ng kơ bruă ƀôn sang Đêga ta anai lĕ ñu ka ƀu tŭm num ôh, sa dơ̆ng kơƀah mơ̆ tơlơi thâo ayŏng adơi ah. Yua anŭn khăp pap ih gơmơi lăng đa, đa ƀu đah ôh, đa ñu dŏ pơtlon, đa tơlơi màn hình ñu pơčrang anŭn, đa mrah, đa ñu kô̆ đơi, đa ñu čŭ đơi hmâo mơ̆ đa, đa ƀu đah ôh. Anŭn gơmơi ruă ruê anai khăp pap ih sem lăng tơlơi yet lĕ. Kơ bruă ană mrô sa lĕ gơmơi mă bruă mơdah kơ tơlơi ană ƀôn sang grăp hrơi mông kiăng ană ƀôn sang ta kơ sem lăng. Laih tơ kơ tơlơi truh, laih hiư̆m pă kơ tơlơi rŭng kơ mơ̆ng anai pơ anăp. Yuan kơ ñu hiư̆m ƀơi, tơlơi arăng ƀuah tơ ñu mơ̆ng Đài Á Châu Tự Do. Laih dơ̆ng yet lĕ kơ ruă ruê kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan ñu iâu hơdip mă krư̆ ană ƀôn sang, wơ̆t kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô kơ kĕ mơ̆. Yua anŭn gơmơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi, gơmơi hmâo mơta gơ̆t ôh, ayŏng adơi ah, gơmơi čuh lŏm tơ ih. Laih dơ̆ng hăng gơmơi mơdah tơlơi anai kiăng tơ ih sem lăng, thâo krăn tơlơi rŭng răng Yuan anai. Tơdah ta hmâo tơlơi čang rơmang, ơi yă đưm đă hlâo ta ƀu djơ̆ rơnŭk mơsĕ anai ôh. Rơnŭk ta anai lĕ rơnŭk kơnơ̆ng ta arăng pơkra đôč, ta kơnơ̆ng lăng đôč ayŏng adơi ah. Pơ rơnŭk ơi yă ta đưm đă hlâo hmâo tơlơi rơgơi. Ñu hyu pơčư̆ čan pă ñu lăng, ñu thâo, pơčư̆ čan ñu hyu mơ̆ng glai lĕ ñu lăng kơ pơtŭ. Ƀôdah angin ñu mưn ñu thâo pơngŏ yŭ. Dah kơnăm mơmăt ƀu hmâo yang hrơi ôh. Ƀôdah tơdah ñu hyu mlam, ñu kiăng thâo anŭk ngŏ anŭk yŭ ñu lăng pơtŭ sang klăm. Ƀôdah tơdah dŏ pha sang ta dŏ plơi pla ta hiư̆m pă ta kiăng kơčăng ia hơjan. Mơ̆ng krăn ta ia hơjan ta lăng hmâo angin lĕ hmâo kơnăm. Hmâo grŏm ñu truh hơjan yơh. Anŭn anai tơlơi gơmơi mơdah anai lĕ rơdlê anai hmâo pha ria lĕ mơ̆ ayŏng adơi. Gơmơi mơdah brơi kơ ană ƀôn sang kơ sem lăng kơ tơlơi rŭng anai. Mă mơ̆ng tơlơi rŭng anai, mă tơlơi rŭng tih, ƀôdah ta ƀut hlâo dêh kơna Yuan ñu hmâo dŏ kơjăp ôh. Hăng pô lŏn ala, ta pơphun pô lŏn, wơ̆t ană biă plơi pla ñu pô kăt ơ lĕ mơ̆. Rŭng mơai tăm yơh, anŭn gơmơi brơi ih lăng kơ tơlơi ană ƀôn sang ñu ur. Laih dơ̆ng ñu mă krư̆ ƀing tơpul Yuan ñu pô kơ anih ta yơh rŭng. Anŭn yơh tơlơi anai pơdah anai rup anai biă ƀing ta ƀôn sang ih sem lăng. Tù nhân lương tâm Trương Văn Dũng, người đang thụ án tù 6 năm tại trại giam Gia Trung, bị kỷ luật, không được thăm gặp và nhận quà của gia đình trong 1 tháng, trong khi Tết Nguyên đán đã cận kề. Ngày 3 tháng 1, gia đình gửi quà qua đường bưu điện cho ông Dũng, trong đó có bức ảnh đồ họa của tổ chức Việt Tân thông báo cho Giải thưởng Nhân quyền Lê Đình Lượng năm 2023 cho nhà hoạt động nhân quyền Trương Văn Dũng. Khoảng Ih ƀuh yơh. Tơlơi anŭn yơh. Trương Văn Dũng anai, ta ƀuh kơ tơlơi ñu mă bruă yua dah tơlơi soh ñu anai kơnuk kơna tưm tơlơi soh gơ̆, yua hơget, yua lĕ pơgơ̆t ƀuah bruă kơ ñu ngă ƀu djơ̆ ôh. Anŭn yơh, rup ñu yua minh họa anai lĕ, ñu hmâo giải kơ tơlơi arăng čar tač rơngiao pia kơ ñu sŏng pran jua thâo khăp kơ mrŏ hăng tơlơi geh găl. Anŭn Lê Văn Dũng anai, Trương Văn Dũng anai, kơ abih hăng dŏ krư̆ hăng anai hmâo 6 thŭn. Ƀơi anih trại Gia Trung. Yua hơget, yua xúc phạm ñu lĕ yap cán bộ trại giam. Yua anŭn yơh ƀu brơi tŭ jum mơnơ̆ng sang anŏ mĭt ôh. Laih dơ̆ng, yua dah mơ̆ng anai pơ anăp giăm truh kơ hrơi Tết tơ ñu laih. Yua anŭn ta kơsem lăng hiư̆m pă lĕ găl mơ̆ hă. Kơnơ̆ng xúc phạm ka ƀu lĕ ôh kơ mă bruă lĕ, kơnơ̆ng čŭk xúc phạm ñu mă bruă ƀu djơ̆ đôč. Ñu có quyền ñu yua tăm hiư̆m pă, yua quyền lực kơ ñu pô ƀu dưi sang anŏ ĭt mơnơ̆ng anŏ ƀu sang krư̆ mơnă ôh. Ka ƀu lĕ ôh Yuan ñu ană čơrê pê ta hmâo pha ria lĕ ayŏng adơi. Ih ƀuh yơh. Ană čơrê pê ta anŭn tui hluai ñu kiăng ngă tăm yơh. Lĕ ih brơi mơnơ̆ng hiam ñu mă hĭ. Lĕ mơnơ̆ng ƀu hiam ñu brơi nao kơ ta. Tăp năng ñu ih brơi asơi, ƀôdah añăm ñu mlui hĭ. Mơguah ƀôdah dua hrơi kơ ñu brơi nao truh. Pô ană biă dŏ sang krư̆ mơnă anŭn, ñu brơi mă anih, ayŏng adơi dŏ sang krư̆ mơnă anŭn. Pă anih trại Ia Trung, lu trại mơkăn dơ̆ng, ƀu hmâo pha ria. Yuan kâo pô kâo dŏ pơ Nam Hà, lĕ truh dŏ trại Thái Nguyên, lĕ truh pơ dŏ trại Ia Trung, kâo thâo. Ƀu djơ̆ kâo ƀu thâo ôh. Yua kâo pô yơh, anŭn kâo sách mă kâo chứng, riêng trại anŭn lĕ khắt khe mă. Mơgŏ kơ ană ƀôn sang. Ƀing ayŏng adơi ta ƀôn sang ta dŏ sang krư̆ mơnă anŭn lĕ phak mă bruă, ñu khuan kơ gơ̆. Brơi mơñam grê. Đa čoh lŏn, čoh lŏn ñu pơkă tơm met kiăng anŭn kah brơi huă asơi. Đa ƀu kiăng kơ čoh yơh. Truh tlam mơ̆ brơi huă. Tui anŭn, riêng đặc biệt trại Ia Trung. Pơ trại Nam Hà dih hiư̆m pă, ñu mơgŏ ih mơñam, mơñam griăng anai jing. Đu sản phẩm ñu kah, sản phẩm ñu pơkă ih lăm hrơi 10 boh. Ih ngă ƀu djăp 10 boh, pă boh, rơma boh hiư̆m pă. Ñu kăt mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ih sang anŏ ƀơ̆ng plơi plơi mơit, ñu ƀu brơi mă, wơ̆t thư ih kăn brơi mă lăm. Yua ih mă bruă ƀu đạt hiệu quả kơ ñu mơtă tơ ih ôh. Anŭn ih đa. Ka ƀu lĕ ôh tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă dơ̆ng. Ñu ñik, ñu hiư̆m pă kơ huă asơi, kơ kiăng huă asơi djăp bruă kơ mă ƀu lu ôh. Ih ƀuh yơh. Ñu pơgŏ abih bang yơh ñu ngă. Ană biă ta kơnung djuai ta mơ̆ng anih lŏn čar tăp ngư, Yuan yua Tây Nguyên ta anŭn ñu thăm pơ Hà Nội dih. Tơm đa djai mơ̆ng krah lan anai đa, tui gah krik Dak Lak. Djai mơ̆ng krah lan, teh tôl đa, ƀuh yơh. Ñu bồi thường, ñu bồi thường ôh, ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng yua hơget lĕ, ta mơnuih mơ̆ng Tây Nguyên pia nao krư̆ pơ adih lĕ. Yua ñu kiăng pơtơnap sang anŏ, đa sang anŏ, đa thuê lŏn, đa sĭ lŏn anih kiăng nao bưp sang anŏ đa. Pơ anih Nam Hà, đa lĕ anih Thái Nguyên. Anŭn ƀing Yuan ñu anai lĕ ƀuh yơh. Krư̆ ƀơi anai đôč ƀơi trại Ia Trung kăn ơ lơ̆m mơ̆ kơ bruă kơ ñu ngă. Ñu lĕ gơ̆ xúc phạm. Anŭn tơlơi mơi yơh tơlơi ruă ruê ta ƀuh kơ tơlơi tŭm klôm ƀing Yuan lĕ ƀu hmâo đăp năng laih dơ̆ng hăng tơlơi hiam klă tơ ñu. Yua anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi video anŭn dơ̆ng mĕt wa. Một tuần sau đó, bưu kiện tới nơi, quản giáo trại giam kiểm tra và từ chối để ông Dũng nhận tấm ảnh này thì xảy ra tranh cãi. Thông tin trên được bạn tù Lưu Văn Vịnh kể cho gia đình biết trong cuộc gọi điện thoại về nhà gần đây. Bà Nghiêm Thị Hợp, vợ của ông Dũng, thuật lại sự việc cho Đài Á Châu Tự Do như sau. Có cái ảnh trao giải nhân quyền, em in cái ảnh anh ấy được giải mang vào cho anh ấy để cho anh ấy phấn khởi. Các cái ảnh khác nó cho nhận, còn cái ảnh ấy nó giữ lại. Anh ấy phản đối, anh cãi nhau với nó, nó còn định đánh anh ấy cơ. Cãi nhau to, thế là nó mới kỷ luật. Theo thông báo của trại giam Gia Trung đề ngày 17 tháng 1, ông Dũng bị cảnh cáo vì đã có hành Ih ƀuh yơh. Yua rup lĕ mơdah anai sang anŏ gơ̆ hmâo rup čăt tĕk ngao arăng brơi hmâo giải thưởng kơ tơlơi anai dih anai pia trại giam. Ih bơnai ñu pia sang krư̆ mơnă anai lĕ jing čuh lŏm rơkơi gơ̆, kiăng hmâo pran jua hơ̆k mơak thâo gir tơlơi dŏ mơ̆ng sang krư̆ mơnă anai lĕ hmâo tơlơi čang rơmang klĕ, anăm brơi tơlơi rŭng ôh. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu ƀu brơi ôh rơkơi gơ̆ ñŭn hră anai. Laih dơ̆ng wơ̆t thư bưu kiện, laih dơ̆ng wơ̆t năng ăt kăm pih ƀu brơi tŭ jum ôh. Yua dah sơkai anai pơkơdơ̆ng hiăp klĕ tơ ñu anai yơh, yua pơčưh hĭ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă gơ̆. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn thậm chí thông tin báo chí tăm ñu trực tiếp ƀơi pơmăng anăm hiăp hiư̆m pă, ñu cãi pih, ñu lĕ bruă anŭn ƀu djơ̆ liên quan bruă ƀơi ôh, kơ ñu pô ih ngă. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn mơi brơi ih lăng dơ̆ng tơlơi yit lĕ anai. Vi bị cho là có lời nói thiếu văn hóa, xúc phạm danh dự, nhân phẩm của người khác, nhưng không cho biết ông đã nói những gì. Hình thức kỷ luật là từ ngày 16 tháng 1 đến ngày 16 tháng 2 năm 2024, ông bị cấm thăm gặp thân nhân, nhận quà, nhận và gửi thư, liên lạc điện thoại và mua hàng từ căng tin của trại giam. Kể từ ngày 17 tháng 2, Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi tŭm klôm kơ anai ñu dŏ ƀơ̆ng krư̆ hĭ gơ̆ anai yua dah hăng tơlơi pơdơ̆ng hiư̆m pă, ƀu brơi mơnuih sang anŏ, ƀu brơi nao bưp mơnuih, laih dơ̆ng kơ tơlơi blơi mơnơ̆ng mơnuă mơ̆ng sang krư̆ ôh, yua soh anai brơi ñu lơkŭm tơkai gơ̆ ñu yua kỷ luật. Kỷ luật gơ̆ yơh, kỷ luật ƀơi anŭn djơ̆ hăm tơ ñu 10 hrơi, ƀôdah ha blan. Đuaĭ hluai ñu kỷ luật kơ hơdră tơ ñu anŭn. Yua anŭn Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa, yang ƀôn sang mơi kiăng ră tơlơi kơ tơlơi mơdah kơ mĕt wa, yang ƀôn sang kơ sem lăng tơlơi hơdip Yuan. Laih dơ̆ng hăng tơlơi rŭng răng ană ƀôn sang kơ ñu pô, tŭ mă krư̆ ră anai, yua dah hăng tơlơi rơkâo tơlơi keh kăl. Laih dơ̆ng tơ ñu pơdah kơ bruă Dưm hră mơar ană bơnai gơ̆ laih dơ̆ng lu mơnuih mơkăn ta kơ ñu ngă mơsĕ anai mơ̆n. Yua anŭn tơlơi, yua tơlơi kơtang kơ ñu ƀu djơ̆ ñu yua hăng kiăng tơlơi phiăn luật sang krư̆ mơnă laih amăng tơlơi hiến pháp kơ ñu pô. Anŭn mông anai bơni kơ abih bang ƀing ƀôn sang khăp yơh.